Cara mempan atasi masalah pernafasan. Tiap kali saya batuk, saya selalu konsumsi ini 3 kali sehari. Yang saya rasakan itu, nyeri dada terasa sangat berkurang, nafas jadi plong, dan tenggorokan jadi lega. Barang sekecil ini punya banyak manfaat, apalagi kalau bukan si Propolis Hepro. Penelitian menunjukkan bahwa zat antioksidan yang terkandung di dalam propolis ini dapat mengurangi risiko infeksi di paru-paru. Propolis ini bisa mengatasi nyeri dada, asma, batuk kronis, bronkitis, dan tuberkulosis. Dan benar, udah banyak banget yang buktiin manfaatnya. Dapatkan segera produk terlaris ini. Kabar baiknya, Anda akan mendapatkan promo dan gratis konsultasi selama pemakaian jika memesannya hari ini. Langsung klik link di bawah ya.